куклен театр. Trpeljivo čekam će završi prvi čin. Teatar so drveni kukli, koncite gi vleče nekoj drug. Trpeljivo čekam će završi vtori čin. Teatar so mnogu kukli, koncite gi vlečat site. Trpeljivo čekam će završat site činovi, će gi skinam site konci, bez koncite e bolesno. Kuklenio teatar nema duša, će gi zapalam site konci, kukli, nikoj poveće ne može da upravuva, nikoj poveće nema da bide kukla.